iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti kay panagdangdangeg, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga intay kan biyagita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a Gerald. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Gerald. Adumatan dagiti nanggagak a drama dito'y channel mo. Adda nanggag ko adanda ni kaparehas to'y inak istoryaan ita, may papan iti padas ko. Ado ti mangibagbaga a nagasatak kano iti nobyak. Malaksid a napintas, nasingpet, naanos, ken di adalpay. Family-oriented amako na. Banag ajak inikkan patag kabayatan ti kaadat relasyon mi. Rugyak man ti agsalaysay idi na destino ak ije Nueva Ecija. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Ay Gerald, mayat manan ti isamam ditaa. Asino ti kachachat mo? Ni Venus? Ni Angie? Wenno ni Kate? Awan kadagiti imbagang master. Ay, nagloko kan. Di mo ibaga nga adapay manan kabarbaro. Awan master. Adda 5 days leave ko. Iso as syempre, jay original ti kachachat ko. No kasta. Okay kayon ken ni Claire? Un master, amumot kanya kon. Basit lang nga panagdrama, ket okay kami manan ken ni Claire. Nasayat mat nga rod ano kasta. Ang nay, kita di kaagbalin akampante. Ngamin, amin analabas ket dakas. Numapno ti salop, aglupyas. Ni Master Mat? Ammom Gerald, naglabas akong dagita abanag. Daytoy ket palagiplaeng ken ka. Iti kasta, awan to ti pabasulem, inton dumteng ti aldaw. Hi sweetheart, flowers for you. Ay sus, siguro. Addamanen kalukwan nga inaramid mo anya. Iso nga addamanen pasabong-sabong mo. Anya? Awan, si Kamat. Sigurado ka? Wen, promise. Okay. Thank you nga, Rod. Awan anyaman na sweetheart. Wow, ha? May pa-flowers si Congressman. Siyempre Ay, kunak nga Rod nga addan sa manen inaramid na. Iso nga adda pasabong-sabong na. Yun lang. awan nga rod, tinasaya at intayo man kit di mangan. Ilibreda kami. Siyempre mat O anya, o may kakadi, dakni? Wan ko adamat papananmi ka ni Archie. Nalabit nga agturungan dayjay dito ay. O, di bagam, tamapantayo pa'y mangan. Win ngagpay so, Daphne. Ibagam, tamapantayo pa'y mangan. Sakay dumapan itikunam apapanan nyo. Saanan, ang mga makadisturbo kami pa'y iti-date ho. Char! Sika talaga, Daphne. Amom, saanan nga uso day ta date ita.
Tinapatag, napudno kayo iti tunggal maysa. Saan ka di, Gerald? Ha? Ay, kwa? Uwan. Pudnotiin baga ni Claire, Daphne. Iso amapan tayo pa'y mangan. Sakbay amapan kayo iti kunam apapanan nyo kini Archie. Husto ka ti kunak, Gerald. Kunam nga niya, sweetheart. Anay ko. Apay ngagtungpa ka nga eh. Sweetheart tarubam? Ti Ti kunam ka di. Kat makalubam ti kina-chickboy mo iti panangted mo kanya kada kita asabong kan chocolate? Ay, kwa, sweetheart, denggenak kumamat. Agpalawagak. Anya ti ipalawag mo? Ibagam ka di manen asaan mo nga ay ayatan dagita a babae? Ibagam ka di manen a pastime mula ang ida? Kat siyak ti pudno nga ay ayatan? Claire, Kasta ka dilatan ka na yun, Gerald? Amom ka di ang masaksakitan ak unay? sorry, ikarik. Saanan ang maulit? Promise. Jackson mabilang, no namin ano kan a pinakawan. Madudug unay ti pusok, gapo iti kastangar aramidam. Maumuma ang paikit din. Kumusta kayo matun kini Gerald, anak ko? Okay kami matlaang, nanang. At dadagiti gundaway nga aga pa kami. Kaasi ti Diyos, masulbar mi matlaang adagos. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta anak ko. Nabayag kayo matun nga agayan ayat. Apay, awan pa'y plano yaw nga kalaysa. Saan mi pa'y anapagsaritaan day taabanag, nanang? Kan may sa, planok nga ituloy ti agadal itilo. No ti panang ituloy mo itilo, mabalin latamat nga uray agasawa kayon taon saan aya? Wan matkit di nanang. Tinapatag, mabindisyonan kayo mataan kas agasawa. Kang runaan ti amen, agbalin aligal ti panagdenayo. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni Gerald maipapan iti dayta abanag. Wen anak ko, tapno mapagsaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayo. Ay, nagboring. Awan pa'y kachatmat. Inchat ko ni Claire. Ngam saan pa'y mata nag-reply. 2 oras na saan anak ka online. Nalabit ama kumikom iti opisina na. Ay, saan na nakas iti sigod tinobyak? Kanayon nag-iti ako mustaan. Kanayon nga agchat kan umawag. Damagan na no nanganakon. Kanuan niya ter aramidak. Kanayon nga ag-update no sa dino ti ayan na. Noan niya ter aramidin na. Kano asino ti kadwana. Ita. Awanan. Dandani saan pa yan nga agchat. No jak agchat kan umawag kan kuana. Ay. Ni. Adagayang pus na. 2 hours ago. Ha? Adadamat iti bitch. Ni. Asino ngay dagito'y kakadwana? Awan mo't iti ladawan ni Daphne. Jak mo dagito'y tinasayaat. Awagak ti cellphone number na. Baring sungbata na ti awag ko. Hello, Claire. Sa dino ti ayan mo? Apay adi ka mat ag-on online. Adda chat ko kan ka. Pasensya kan, Gerald. At nga minsaan plano nga outing mi kadagiti batch ko idi college. Medyo
medyo nakapsot ti data diti ayan mi ita. Kasta ka di? Asino ngay dagiti kakaduam? Adda ka di amok? Awan. Ngem amamuda ka. Ngamin, makitkita dati post ko tunggal agkadwata. Kasta ka di? Adun sa ti kakadwayo alalaki. Amangan mo't no armanda ka ditan. Saan ka nga agpapaaram Ibagam nga addan nobyom. Ket dandanitan agkalaysa. Oy, Gerald. Sa anak akas ken kanya? Ken maysa, sa anak akas kadagiti kacachat mo a babae, analakalaang amaal-ala. Idi dayjay. No ita, awanen ti kacachat ko. Inpamaysa kon ti atensyon ko ken ka. Promise. Sigurado ka? Wen ko naklangarudan. Nagbalbaliw akon. Jak ngamin kayat amapukaw ka iti matang ko. Amumag nga ay ayatan ken ipatpatag ka unay-unay. Ay sos, agdrama ka man ako nakon. Ala, sige nga Rudan. Umawag akto inton makaawid ak ijabalay. Agrubrubwat kami ngaminan nga agawid. Sige, sweetheart. Urayak ti awag mo. Agan-anad ka. I love you. Nasayaat mo ta simmangpot kan, Gerald. Adda na patag apagsaritaan ta. Anya day ta, sweetheart. Adtoy, basaem tinag-message kanyak. Ha? Anya message? Basaem tapno maamwam. Hello, Claire. Siyak ti ay ayatan ni Gerald. Isu nga pa nga asim, ta isinamon tinobyok. Agin inayat kami, ket plano min ti agkalaysa iti mabiit. Adaywamon ni Gerald. Talagang sa adya kun mauray ti panagbalbaliw mo, Gerald. Claire, awan kamin kini Jessa. Nabayagan nga awan kami ti dayta a babae. Patyan na kumamat, pang-asim. Diyak amo ti ibagak, Gerald. Nauma akon. Nasaysayat siguro agsinatan. Iti kasta, maaramid mo matan ti kayat mo. Saan, Claire? Jak kayat. Jak umanugot ng agsinata. Si katay ayatak. Huston, nabambanog akon. Kaya't kumagtan apaginanaan ti pusok iti sakit amalaklak am kuken ka. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Idilit ko aminin nga account ko. Mga rami dak iti baro, ket yakon agiadpay kadag iti babae. Promise. Pasensyakan. Ngam awanan pamatikan ka, Gerald. Awan mo't sigurong ti maibagam. Ngamin. Namin ano kamatan a pinakawan. Claire, denggan na kumamit. Pang-asim, agbalbaliw ako na talaga. Ikan na kumapay iti maudi agundaway. Taknusulnitak dagiti nagkurangak. Kasyan na kumamit. Claire. No kasta, pinakawan mo matlaang ni Gerald, bes? Kaslakastan des. Di namot ngamin kayat ti makisina kanyak. Kasta unay a panagpakpakaasi jay loko. No kasta, si kangarod at talaga ti love na. Diyak amo Ngam nupod numat lang asyak ti love na. Di na kumapasakitan. Saan mat? Takas lakay kayat nakmat asaksaktan. Sakat paulit-ulit mat ngar aramidan na. Anya ngay ti amom, bes. Ang mga nupod numat ang nagbalbaliwan ti nobyom. Paliiwak, bes. Paliiwam, bes.
Sweetheart, malagip mo ka ditiin bagak idiken ka nga ag-travel ta abroad. Wen, apay. Umadanin ti 6th anniversary ta. Kayat mo ka di nga ag-travel ta abroad. Ijay tang ag-celebrate may kanam nga anibersaryo ti ayan-ayat ta. Anyapit sa ti plano. Kan manungal daw ta ijay. Iti kasta, makapakadak iti opisina. Ag-Tri-City ta, sweetheart. Good for 14 days. Tapno masulit tamat ati bakasyon ta. Okay. Sige, taiso ti ipakadak iti office. Ibagak nga awanak iti lasod ti dua alawas. Wana, aglivak mat iti 2 weeks. Ay na, excited akon para iti pa nag-travel ta, sweetheart. Will you marry me? Gerald? Un, sweetheart. May kariak ka di akapisi ti pusom. Katuan, sweetheart. Yes, I will. Claire, Gerald. agyaman na, Claire. Agyaman na kiti gundaway nga intin mo kanya. Tapno masulnitak dagiti aduan nagkurangak. Awan anyaman na, Gerald. Makitak mati pa nagbalbaliw mo. Iso arumbang laeng apakawanan kan. Apaman ama kaawid ta di Pilipinas. Kaya't ko apagsaritaan tayo ti maipapan iti panagkalay sa ta. Ay na, maragsakan ak unay iti day ta a desisyon mo, sweetheart. Kat agyaman akmat. Ngamin, di mo impalubos ti panagsinata. Amumit ngay ayatan ka. Kan ipatpatag ka unay-unay, Claire. Si kalaang ti babae anak kariknak iti kastoy. Kat ulitak manen, ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ala, husto daytan apa nagpakpakawan mo. Napakawan kan kunakmat. Lipatan tan tinapalabas, kat mangrugi tamanan, para itinapimpintas ang masakbayan ta. I love you, Claire. I love you too, Gerald. Ay, unay kan, anak ko. Anya daytoyan nga inararamid mo. Kunakman no agkalaysa kayon kan ni Claire. Akas itiinyawag mo idi kanyak. Nana, Kasano pa yan daytoy? Idarumda ka kano ti pamilya tinasikugam nga estudyante. Saan la dayta? Paikat da kapay iti serbisyo. No di mo ikalaysa ti anak da. Nana, tulungan da ko ma. Jak amo teramidak. Mariribukan ako unay. No di kan tumat ngamin mabagbagaan. Anya ngay ita. Dakdakkel kat nga ro da parikot. Nana, Tinasayaat. Kasaritam ni Claire. Ibagamkan ko ana ti amin. anya, ang nanang, sigurado ang masaktan man ni Claire. Jak lakit ti kabailan ang makita ngagsangit manantay ayatak gapo kaniyak. Ay kat talaga akasta, anak ko. Anya ngay nga rod. Adda ditan. Nasken nga aklunam no anya ti agbalin a desisyon ti nobyam. Adda ken ka nga agpili no anya ti kasayaatan nga aramidem. Desisyon mo dayta, anak ko. Kat, anya nga ti planom, Gerald. Jak amo Claire. Mariribukan ako nay.
Siguro, talagang aging galaangan dito iti love story ta, Gerald. Ha? Husto mo't siguro ti innam atawan a relasyon ta. Inayat, kan impatag kamat iti kastaunay. Panagkunak, awan mo't siguro tinagkurangak. Inaramid ko mat amin, tapno agbayag ti relasyon ta. Ay, Gerald, takdaram ti inaramid mo. Agam, Claire. Jak ay ayatan tayo di babae. Sikat ay ayatak. Diyak kayat asyak ti agbalin a rason. No apay nga adda ubing nga awan mabangunan na nga ama. Pakawanan na ako, Claire. Sorry. Sorry talaga. Talaga siguro. Asaan adat at agkagasa. Isungaklunan tanti amin. Saan? Sikat ay ayatak. Iso asi ka nga ruti kalaysak. Urayan nak. Urayam ti panagsublik, Claire. Agsubli ak nga agsubli. Orno sa klaag ti may papan kada kami kini Sylvia. Saan, Gerald? Ikalaysam ni Sylvia. Gaputa day ta ti rumbang. Panunutan ti trabaho. Dagdag kala pa kaibabain am. No idarom kan paikat da ka iti trabaho. No pa'y nasakit. Masapul nga ikalaysam tinasikugam. Agyaman ak ta pinatgam ti panagsinarak ta, Claire. When tadagulik kamot ngamin. Kat, kumusta kamot kan? Kumusta ti adda pamilyana? Amom ka di nga aging gaita. Kat sikapay lang ti pitpitik to'y pusok. Adday ta ka manan, Gerald. Laglagi pa mga dan asawam. Iso asaanan arumbang nga ibagam ti kasta kanya. Ti asawam, ti pagibagaam iti dayta. Katsika, kumusta ka matdan? Intuloy mo gayam tinagadal itilaw. Kanayon ko makita dagiti pos mo. Agyaman na ka. Gapota oray kas jay tinapasamak ka data. Kat dinak in black, wino in unfriend. Awan mo ti makagapo, tap na aramidak ti kasta. Kanmaysa, naklon kon ti amin at talaga asaan adata ti agkagasat. Siguro, adumat kan ti agar-aram ken kanya. Adumat ti makitkita nga aghahart ka dagiti post mo. Kan adu dagiti agkom-comment. Di mo kunaan nga agselselos ka. Claire, Laglagi pa nga awanan karbangam nga agselos. Pudno nga agar-aram da, angam awan pa'y panahon ko para iti dayta. No ita, nakafocus akpay lang iti panagadal ko. Kaya't kung amin ti makalpas iti low. nalaos ti pa nagbabawik. Ngaman yan. Tatalaga nga awanan maramidak. Masaksakitanak. Maragsakan paragan ka. Igad mo nga ti agadal. Iti kasta. Ket maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyak. Nga uray saanan asyak ti lalaki nga adda iti sibay mo. Pasensyakan. Ngamin, sinayang kung dagiti panawan nga enpay mo. Amok ngagbasbasol akon iti kastoy nga aramideg. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Akanayon mo kumaalaglagipen. Nga dakla ang ditoy, para kan ka. Kat si kalaang ti babae nga ay ayatag.
aging gatong palbihag. Wen Miss F. Inkasar ko ni Silvia. Gaputa saan kanu akayat dagiti dadakkel na ama ibabain ti pamilyada. Nakisarita ak nga arigluan mi ti amin ngem saan da ngayon mannugot. Gaputa jakmet kayat ti maidarom kan maikat iti trabahok tinungpal ko nga rod ti kayat da. Tinasakit kalpasan ti panagkalay sami naalisan ni Silvia. Ngem naamuak nga ingagara na gayam nga iparagrag gaputa di na kanu kayat ti agsardeng nga agadal. Nagsakit tinakam ko iti kasjay nga inaramid na. Kanayon kami nga agapa kan kanayon na nga ibaga nga agsarsarak kami kanu ni Claire nga uray saan met apudno. Gapo iti dayta, jakon agaw awid ijay balay. Nagabangak laangan iti apartment ko. At least dito'y tanasimbang ti panunot ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti kakabsat adumdumngag. Aging galaangan ditoy Miss F. Tuy pagayam mo, Gerald. Ken ka pagayam, Gerald. Mariknak ti panagbabawim. Nasakit ti agbabawi. Ngem naladawan ti amin. Awanen maarami dampay. Alaket pakawanem ti bagim pagayam ko. Patsyak nga inot tumatlaeng a makaginawa ka. Awan ti karbangan ti asino man amang husga ken ka. Taamin tayo kat managbasol. Justo ti mangukom kada tayo amin. Dayawan ka gaputan na amiris mo tinagbasulam. Kasta talaga ti biyag. Nasken nga awatem dagiti mabalin a mapasamak. Adda kasukat ti basol. Pakawanem nga rod ti bagim ket ornosem ti pamilya a binukal mo. Alakastan pagayam Gerald, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Adtoy manen ti pagayam yo, Freya Simsim, amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg, dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat ngayon tay idrama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan abeya, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Naawi sakmet a nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas apatsyak a pakaadawan iti adal nang runa kadagiti padak a nasukir. Nasukir kunak gaputa jak inpangag ti pammagbaga dagiti naganak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Kunaklakid din awanan tinamnamakin ka, Bea. Apay mo't ngay anak ko nam tikas ta, Glenn. Wala, tamarik nakadidak kaya tagiti naganakan ka. Kanayon nak namin kat ako sila pa ni nanang mo. Tunggal mapanak ijibalayo. Anya? Awan mabalinda Ngamin, siyak mat agay ayan. Saan mat ngay suda? Wan nga ron, iso adakkel ti panagyaman ko ken ka. Ngamin,
Inlaban mo tayat mo kanyak. Siyempre mata, kasta ti kinapatid mo kanyak. Kadsapay ko ma, tadinak to paldaangan. Santo Apolos Bea, ikarit day takin ka iti batog ko langit. Kan ipatag kay ti kastaunay. Dahit ako matikanayon mo alaglagipan. Anay ko, apay ngagsipat ka ngay, Glenn. Garampingat ka. Asino ti lalaki a kasarsaritam iti plaza, ha? Di ko nam siguro, saan kayo nakita? At naayamat kinasarita. Awan! Garampingat! Anay ko, gusto ko mamatan, Glenn. Taglibak ka pa lang. Kat no naglawak ang nakita, ti pa nagsarita yun. Lalakim tayo dyan, ha? Ipagamptipot mo. Tano saan dagas ka kanyak? Awan lalaki! Awan! Awan! Namin anok ka di nga ipagakan ka day ta, ha? Sige lang ti lalaki ti biyag ko. Patyan na kumamat, Glenn. Siguro dun lang. Tano maamuak nga dalalakim. San lang nga day tati maramanam. Nawatam! Sorry ka din, mahal. Ikarit, saan na maulit? Sorry talaga. Glenn, Pakaunin nagmata na. Naramit ko tayo dyan. Kapoy tinalaos sa panagayat ko kain ka. Diyak kaming kayat nga da sa bali alalaki a kasarsaritam. Pasensyahan, mahal. Glenn, awan sa bali ang lalaki ti biyag ko. Amom day ta. Pasensya ka na talaga, ha? Diyak kami maliklikan ti agimon. Nang runa nung makitak nga dalalaki a kasarsaritam. No talaga ngay ayatan na. Agtalag ka nga rod kanya, Glenn. Wanan, basol kon. Sorry nga roda na. Sorry talaga. Ikarik, sana na maulit pa. Agyaman ka, gapot ay ayatan ka. No saan lang, jak lamon. Lukasta, napakawan na kon. Wanan. Ay na, agyaman ak mahal. I love you. I love you too, Glenn. Anya ngay ti masakbayam iti dayjay aglen. Ket no awam trabaho na. Day tala ang agbas basketball ti ammo na nga ramidan. Anya tungay ti ipakanakan ka. Bula. Ninanang man. Ay sus, awan lat ammo ko na anak ko. Kakaasikan tulang iti den na dayjay lalaki. Nanang, diyo kumamot tagibasitan ni Glenn. Makabirok tulat tamot ay iti pagtrabahuan na. Oho, kaanon tupay ngay. No talaga matlaang dinagbiro kumaitan. Payan nyo nanang, taibagaktukan kwa na dayta. Ay na, no talaga ananakam, saanan amasapul nga ibagbaga. Adamat ken kwa na nga agbirok ah. Nanang, Isab-sab lang ti bagem iti dayjay aglen. Kano damag ko nga adik dayjay a tao. nanang, idi dayjay. Ngam ita, nagbalbaliwan ni Glenn. Ay na, no adik ti may sa a tao. Soblia-soblian nan tulat ta dagita abisyo na. Day ta ti imulam iti panunot mau. Glenn, Oh, apay, aday bagam? apay nagkalay satan. Iti kasta, mabindisyonan matan ti panagdan nata kas agasawa. Ha? Ay, kwa. Uwan ako nga. Hanggang awan pa'y matgastusan ta. Amumot maki-extract lang iti construction. Apa gusto lang matisweldok agastusan tayo iti inaldaw. Glenn, Di kagdanag. Tadublik tagtrabaho. Iti kasta. Makaurnong tadagos. wan ang aron. Ipadas ko mati ag online selling. Kaisupay ti maganan siya. Una, pag tinulungan ta, iti kasta, daras ta makaunong. Tapno daramatin ta para iti panagkasarta. Wan, ibagak tumatin ka dananang. Kan iti-ikit ko nga aday di abroad tapno maisaganaan da. Saanin, nakababain. Amangan may bagada pa yung isuda tinamnamain ta nga gastos. Ibagaklat tamat tapno di dan tumakmaklaat. No tumulong da, di dakila pagyamanan ta.
Ngam no saan ay katagyaman talata ah. Anya ka kadiglen. Agparbang ka kumamot, pangaasim. Nakababain ka dagiti bisita nga da ditoy. Kalkalpas lang ti kasarta. Ngam nabarbarta ka kitin. Tungol na ka man, Bea. Agbartagak mo kay kahit ko. Di na ko mabalin na lamputan. Nawatang, Anay ko, batam ti ima. Di mo musmusan. Masaksak kita. Unay ka man kan, Glenn? Apay, di ka mabain kadagiti bisita nga dapay laang ditoy, ha? Sikakit din abumalay ti mangirugrugi iti gulo? at daya gulgulo manang. Awan magtamok. Ay, awan mo, Glenn. Ulaw ka talaga. No itay ko pailaan nga anawaan. Ngam di nak matdengdenggan manang. Ala, iya dayo mo dito iti asawam. Paturugam, ilak mo ti siledyo, tapno agtalnan. Wan manang. Ay, saan? Jack pa'y kaya timadurog. Kaya't ko better uminom. Lakay, nabartakan. Pang-asim, danggan akong awad. Ala, umay ka, itulod kan iti seleda. Iturog mo pala ang tapno mausawan ka. Oh, adto yung ti kapem lakay. Agkape ka, iti kasta, mapudutan ta tiyan mo. Ah! Anay ko! Anay! Apangin sabwag mo matan kanyak titinimpla ka kapem, Glenn! Ah! Anay ko! Agdamag ka pa'y lang. Apay manan ayang, Glenn! Anya manan ayat hindi mo nagustuhan ngayon naramid ko. Tapay nga aramidam ti kastoy kanyak. Makauma ka. Nauma kita pa naggrupo bang? Anya? Ala. Umanaw ka itis ng anak. Amangan mo saan lang atay tatim maramanam. Panaw! Bakit? Yawatan nak man iti dano? Mabit lang lakay. Oh, adtoy. Apisina ka. Igawan nak man ba'y bakit? Napanugak namin anak ti basketball. Imbag ano na nga bak kayo matlaan. Maalas nga rod. Talaabak kami. Agawa ang kiditi. Ibagpagawakan ka. Tani, mabisina ko na talaga. Wan, umayan lakay. Oh, adtoy. Mangan kan. Na, dahito iti ipasidam kanyak. Pansit anasagpawan iti sardinas. Ano sa mun alakay? Awan mat intad mo nga igatang iti karne. Iso nga ano sa mga roday na Apay nga tiplak mo matan iti rupak ti plato. Nabambanog da tao. Yung kastaki din di pasidam kanyak. Karne ako ma. Tapno adamot pamigsa. Kayat mo ti agsida iti naimas. Ngam di ka mat ngarod mangtad iti igatang ko. Nito sumumbat ka pa'y lang. Ah! Anay ko! Gusto ko mamatan, Glenn. Pangasim! Dayta ti maganab mo. Ibagbagak idiken ka nga awan na sayat amasakbayam iti dayjay aglen. Ngam ipili mo maglatta ti kayat mo. Nan, Anya nga ita. Dandan ni inal daw ka lang arud amakarkaraman iti tong pakas kadadanaw. Awan lang arudan na talget at trabaho ti asawam. Artek pay. Kasano kayo langan iti apukok no kasta? barang ano agbalbaliw tumatla ang ni Glenn nanang. Ay na, patpatsyam. Awanan pa nagbalbaliw na. Naibarkada ngamin, iso akas tiyay. Di mon isakit ti asawam, Bea. Sika lang arudan ti kakaase, ngam adapay laganas mo amang isakit kan kwa na.
Nanang, saan ko maisaksakit ni Glenn? Ay, makaammo ka. Talaga natangkan ti ulom. Iso ang makaammo ka nga rudan iti biyag mau. Awan to ti pababasulam, tadinak matdenggan. Di mo denggan ti pamagbagakan ka. Ay nabalasan ko. Siya konti magibagbaga. Nasaysaya at laangan no adaywam ti anak ko. Tatang, Nakakaasikan iti pampamayan na. Di mo ko maurayan at akdakis pa iti mapasamak ken kabalasan ko. nagkarimot kit din ni Glenn. Adinan ulitan pa iti mangkabil kanyak, tatang. Pudno anag ka rin. Inton mabartag. Makalipat manahin. Kat kabilin na kanto manahin. Barang ano saan tumatan, tatang. At aking kanaitan balasan ko. Awam mat sigurong timakunam. Gaputa binagaan kamatan. Sa dino tinang iduli na miti kwarta nga inted ko kay di kalma. Ah? Ni, impalingki kon alakay. Inggatang kon kadagiti masapsapol dito yung balay. Ne, nga nga. Imbagak aya nga ipalingkem. Idulin mo kunak. Awan nga rod bagas. Iso nga ison ati inggatang kulakay. Nan, mangtay ka mga roti iti igatan ko iti sigarilyo. Oh, adto eh. Daytoy lang ang tinabati lakay. Iyag mo amin ang dayta. Apay nga bilangan pa ilangay. Mapanak makibasketball. Sanda ko nga oraya. Mangan kayong tulatan. Anya te. Di ka nakakaribakat. Kaya't mo asaman. Agar aramat ka manan iti maipalit nga agas. Di mat ingkarim adimon soblyan ti agaramat iti kasta. Di ka natagari ko nakamat. Amangan no tamakanggin ka. Glenn, Umay ka man kiti bakit. ibatan na Glenn pangasin. Anay ko. Di nakpagkagkadam mo. Di mo kaya takabilin ka. Nawasam. Umay ka man. Saan pangasin? Di na kumamot pagaramidan ni titakas. Orto nga ortim. Anay ko. Siyak ti asawa ma. Iso di na nga rin pagkat. Parag sa akin na. Tapos di ka kabilan. Anay ko. Gusto kumamot ng Glenn. Maasi ka kumamot kanya. Husto laang tikas di nga inaramid mo ka ni Glenn, anak ko. Barang agnakematan ti asawam. Diyak kumaramidan ti kasyakan ko na nanang. Ngam nalabas matan ti panangkabkabil na kanyak. Sakit sinubyan naman matan ti agaramat iti maiparit nga agas. Awanan ba inday dya tao? Rumbang laang amabalod, gapo iti kasjay nga aramid na. Nan, Adan sa maawag mo, anak ko. paningag paiso. Mabiit lang ang nanang tasong bata. Hello? Hello, bakit? Ah, Glenn? Siya nga ron. Pagawanan na ko mabakit. Pang-aasim tayo sa Ludmonte darum kontra kanyak. Iti kasta, makarwarak matan nito eh. Magsarita ta kumabakit. Please. Wah, Ikari. Diya akong subyanan pa dagiti takis nga ramid ko. Magbalbaliw akong bakit. Promise. Nagyaman na kiti pa ng pakawan mo kanyak. Bakit? awan anyaman na lakay. Among matno kasano ti panagayat ko ken ka. Kat sapay la kumata di mon sayangan ti inted ko kan kaagundaway. Agbalbaliw ka kumamatan, pang-asim. Uwan bakit? Ikarik day takin ka. Ikaid kong tagtrabaho. Para ka na kayo iti anak ta. Nasayahat mat. Aywan gayam. Planok ti mapan ijay syudad. Ha? Ni, anya nga taramido mi jay bakit? Mapanak mat agtrabaho Iti kasta, adamat bukod ko a kwarta. Kasanong ti anak ta? Ibatik pa'y lang kininanang. Isoda pa'y lang ti makaamo ang mga awir. Kaano nga iti panagawid mo? Kita agto alakay.
Jak pa'y amunoan niya nga aldaw ti day off ko. Namno bilang, amangan numaminsan tulaang iti makalawas ti panagawit ko. Sana bale, taka na yun nagtumat ni umawag. Kumusta nga iti bagbaken ka, Bea? Ha? Kaano nak ngay ngakludan? Ronnie, amumot ngagpadatang addan asawa na. Wan, kamusan kami ngagdenden na itasawa. Labayagan na nagsina kami. Oray si kamat san ka rin. Nagsina kayon itasawang. Saan kami pa nagsina iti asawa? Saan mo ngay ayatan? Kaputa, nauma ka ni aramidan na ka. Saan ka rin? Ronnie, Bea, ay ayaten ka. Pangasim, tay kanak kumamat iti kundaway amang panagnak iti daytaken ka. Ronnie, Oh. I love you, Bea. Amok, nga damatrik na mga niyak. Iso pangasim, tadi mon ilibak dayta. Agin inayat ta. Iso palubusan tangarod dagitirik nata. Bakit? apay aya. Itay ka pa'y abalikid. Agpaturog ka man. Di ka di mailiw kanya. Bakit? Eh nga, nabambanugak, Glenn. Nakita mo't dagiti inaramid ko itinagmalam. Naglaba ka naglinisak iti balay. Maturog takit tinta ni. At dapay trabaho kinton bigat. Masapa akmanin ngagpasyudan. Sa balin samot ten at trabaho ti trabahuam. Ah? At dayta ka manin, Glenn. Di mo man ipulagid kanyak ti aramid mo. Diyak kayat niya pa. Iso maturog na. Anay ko. Aping agsipat ka nga eh. Pudno ka. At dalalaki na nga! Anay ko. At dalalakim saan ka di? Wan! Adda! Oh. Isong agsinatan. Ngamin nauma akon kan ka. Nauma akon iti kastang aramidam kanya. Kunakon kat. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Isong agsinatan. Nawayakan kat nawaya akmatan. Nauwatan. Nasaya at matasinin na amon ta sa Bea. Nulakit dito manugot ka. Kaya't kung agdanatan. Ronnie, Ikarik, at yak to ramidan dagiti aramid ni Glenn ken ka. Di kan to pulos paldaangan. Ayaten, kan ipatag ka sa sawa. Nung maipapan mo titanak mo, ibilang ko kaspudpud nung anak ko. Kit dawatak, akasta ka kumamat ka dagiti talo a pinutot ko. pudno asinin na ako ni Glenn. Ngam saan na akayat asawan, amakidin na akmata na daruskan ka. Pasensya kan, Bea. Diyak lang abin malapdan ti bagik. Kapoy tinalakos aragsak ko. Saan gamit kit di apilitan? Basta kanayon mo kumalaglagipan. Ngaltak lang dito'y parakin ka. Agyaman na, kamaawatan na, Ronnie. Awan na nyaman na, Bea. Basta ti kinapatag mo kanyak. Nakasagana ak nga aguray. Aging ka nga umanugot ka. Amakidan na kanyak. Ni Ronnie tinangan andingay kanya kabayatan ti panagtrabaho ijay syudad. Iso siguro ti may sa arason, isoan natin nagtiriknak kenkwana. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagdan na kami matan. Kat ita, makunak anaragsakak iti dannana.
Ngamin, iso tinakariknaak iti pudpudno apammatag ti maysa nga asawa. Adda tallo nga anak na itiin mo na akinadanana. Ti anak mi ken ti anak ko. Bali 5 amin ti ayaywanak kabayatan ti panagtrabaho na. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Bea. Ken ka pagayam, Bea. Ti nakiasawa ket saan abareng-bareng. Saan akaslamakan ano di mo kayat tiraman na ket mabalin mo nga ito pra wenno isarwa. Daytoy ket maysa a desisyon arumbang a panunutan pay a naimbag. Saan ano inbagam nga agsina kayo ket agsina kayo latan. Ngamin, nabindisyonan ti panagmaymay sayo. Nagkinnari kayo nga agbinulig kayo itirigat ken namay. Ngamanyangay nga rod. Talaga siguro akas tatibiyag pagayam ko. Sapay kuma, tamataginayon tiragsak itinagbaetan nyo, iti lalaki akadenden nam ita. Iti kasta, agtal nametten ti panunot ken panagbiag mo. Alakastan pagayam, Bea, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Namnamaan nyo a nabasa mi amin dagita. Ket sapay kuma, ta itultuloy yo latta ti dumngeg kadagiti sumarsarunupay a drama tayo. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kani pagayam tayo a Veron, ti probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Veron. May saak nga OFW manipod tawen 2010 dito'y pagilyan a Hong Kong. Adumat arigat tinapasarak ngem kaasi ti Apo, nailasat ko amin dagita ket napagturpos ko met iti kolehyo dagiti tallo nga anak ko. Iti agarup 15 atawan ko iti balasiw taaw, naminsanak laeng a nagawid gapu kadagiti agsasaruno a babayadan ken problema ti pamilyak. Uray kayat ko a makaden na ti pamilyak, inan anusak ti iliw ko, tapno maipaay ko laeng tinanamay a biagda. Aging gaan na danon ti panagawid ko. Kastoy man dagiti pasamak. Apo na sa. Nana. Apa yan? Ano di balay tayo anak ko?
Nanang? Nay, Nanang? ata kayo mo't nanay. Apay nga, adi yung bagbaga nga gawid kayo gayam. Iti kasta, sinabat na kayo kumamati di Manila. Ala, wan nga rod. Sorpresaan kayo ko mga rod, anak ko. Angam, siyak matgayam ti masorpresa. Apay nga, kastoy matan tinagbanbanagan ti balay tayo. Ay, wan nga rod Napigsamat nga min ti kalkalpas a bagyo, iso analayos ti balay tayo. Naikatpaykit din at ibubong ti kusina. Diyos ko. Sana bale, ta may sublimot la dago si tisigod ti palay tayo. Basit lang nga na panaglinis na ito. Isarunog tumatan, nga raminan ti bubong ti kusina tayo. Nala, tulungan da kayon amang yun, nagiti maleta yung nanang. Ay, sanan, Mabel. Ituloy yun at tantaglinis. Iti kastamal pa sa dagos. Siya kung ti makaamo amang bagkat kadag iti maleta. Audrey. Apay, nanang. Asino ti babae nga agin indayon di ta balkon? Ha? Ay, ko nanang. Ni manang mayan. Asino amayan? Kinagure ka. Kasla masikugmat. Masiko ka talaga, nanang. Kabulanan ng tupay kit din. Ha? Sino nga rin ta babae? Apay nga da dito'y balay. Nobya ni Manong Sandro. Anya? Nobya ni manong mo as Sandro Konam? Wen? No kasta? Adda nobya ni manong mo? Katwan? Urimot ni Manang Mabel. Adamot ang nobyo na. Saan laangan na nobyo, Ngamin, nabayagan nga kabkabalay da. Anya? Sa dinumot nga iti ayan tinobyo ni manang mo. Nasapa mo to rimori tay. Amangan no napanmanan na basketball Anya? Apay, awan trabaho na? Awan nanang. Napagpaglan nga istambay. Diyos ko. Ne, sino nga dito nakamotora si Mangpet? Ni Clifford nanang, nobyok. Anya? Sige, panawan kayo pa dito Baliwan tayong tulangan ti agsarita inton malam. Amangan ngamin no, maladawak pa iti trabaho. Sige anak ko. Agananad ka kuma. Wen, sige, mapanakon. Diyos ko. Anya ka din da ito anasang patak. Diyak lang pag-arop. At dagaya man ang kabalay dagiti anak ko. Awan mat nadagdaka mata. Tunggal kasaritak ida iti cellphone. Ne, aldaw magaya man. Diyak matin napupuutan ti oras. Kunak no parbangon pa'y lang. Hanggang na nga ito magaya man dyan init. Ay tinasayat. Bumangon ako. Naimas ko matin tinaturog. Inakman agluto iti pamigatan mi. Manay! May kayo mga tayo! Ciao! Ay, umuna kayo latan amangan. Nagsugak pa Nagkapiak nga minita Idaya to no opisina amangan. Maladaw akon. Ay, makamukay nga rin di kayo mangan. Basta siya, mga anak ko. Sanay, dapat papanakit to ng madamdama. Wen, mangan kalakta ditan Sandro. Mangan kaming tulatan, inton mabisin kami. Unayan. Tidak man la malakip met nga ay aban dagiti anak ko. Amo damat nga daak dito'y balay. Talagan sa ngawanan sirsirbig ka na ko ada. Oh, nanang, itay kayo pa'y dita. Ingkay mo't manganan Wen. Sige lang, anak ko. Madamdama akto na mangan. Nasa papay matlaang. Kan may sa anak matarumuar. Dito'y akla ang balay. Umay kay manganan. Nakaluto akon. Nangat yung luto mamasidana lang. Balatong nga nasagpawan iti karne ti baboy, anak ko. Wow, nag-iimasan.
Sigurado nga, dumanan ti makan ko no kastwila eh. Wen naimas day ta ingisak ken nalukneng ti karnina. Ay, kaya mangantay nga ro na. Una yun, Sandro. Mangmangan kamatlatan, adi ka pa agayab. Ha? Kaslawan kabalay mo, iti kastangar aramidam. Itay bigat, kastaman ang tinaramid mo. Nangan ka, siksika. Ay po, lupin na nga, makamukay mo ito na amang Rick na. Kan may isa, nagayab mo iti ni nanang. Agridam kay kami na. Tano ko nada amangan, manganan. Maminsan lang kayab. Managim bubukod ka. Tabagim lang ti pampanunutam. Ala, gusto day tan balasang ko. Ala, sumango kakit din, tamangan kamutin. Saan anasayaat nga agrikyer kayo iti sangwanan ti panganan? Mangtad kay man iti pang grocery nanang. Ha? Kas makita yumat. Naibusan ti karga ti ref. Kas tamat tandag iti istak tayo adilata ken noodles. Naibus pa ikit din ti bagas Pangay, di ka pa nagsweldo. Saan pa'y nanang? Manulaang mat nga ti sweldok. Ken maysa, nayutang ko amin ng ti sweldok itabulan. Anya? Wen, isomangtad kayo man iti pang grocery. Uno saan? Da kayon ti mapan ag grocery. Tane, adapay trabaho kinton madamdama. Ala. Siyak to nga ro din ti mapan ag grocery, anak ko. Sige nanang. Ibatik ti listan iti lamisan ijay kusina inton madamdama. Makamu kayon to lang arudan. Kitaan nyo latan no anya dagiti kurang. Owen, anak ko. Sa dino ti papanan nyo nanang. Nakapildas kayo man. Wen, rumwarak biit, mapanak gumatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Itulog kayo na. Muludag pa lang ti motor ni Bayaw Junel. Ay, sanan anak ko. Mabutungak nga agangkas iti motor. Ag-tricycle tulatan. Ay, dakata kayo dito. Aywan kaya, mangibati kayo man iti pang sigarilyo mi kan ni Bayaw. Anya? Mangibati kayo iti pang sigarilyo mi kan Bayaw Junel ko na. Apay, di ka sumrek aya iti trabahom. Awan ang trabaho na nang. Nasuspinde ak, nga po iti kanayo na pan nakaladaw ko. Daka po, isublidak pa yun, ikatinda ko na talaga. Anya? Ay, di yaw awan ti saritaan. Iti jokit din ti daw dawatag. Nayunan nyo, taagsyat kami pa'y kanipayaw. Magururayan may, no adda dumte nga pagsayatan. Ne, agsangsangit kamatlatan ka anakan. Auntie Helen, Ay, Beron. yaka mo. No kasano ka kasalita dagiti anak ko, ate. Yaka mo no anya ti marikrik nagita. Nagsakit tinagam ko. Kasla madudog ti puso ka mangkit-kita kadakwada. Tunggal umawag da idi kanyag. Nakarespeto da. Naglaing da makisarita iti cellphone. Ang mapay nga ita. Tada akon. Dandan ni didakmat kaya ta kasarita. Kaslapay kit din. Kaslapay kit din likliklikan da kanti. Sadak lang kasarita no adda masapol. Wano ipagatang da kanya. Ay, kat mabait dala siguro aka anakan. Kasta nga ta, auntie. Nalabit akasta. Gamin, naklaat da iti panagawid mo. Di na pulos ekspektaran nga agawid ka. Sakit, nasangpata man na bagyo ti balayo. Saan lang aday ta? Ada pa yun na yun adwa. Talo pa'y kit din Ano maminsan kat ijay matlaang amat maturog tinobyo ni Audrey. Di naman laang inikan it importansya di rigrigat kan sakripisyo para kadakwada, auntie. Pinagadal ko ida. Tapno ti kunhagat
makabirok damat itinatalgad at trabaho da. Hanggang saan mo't gayam, tanaki asawa da nadagos. Tinasakit. Saan daman laang nga imbagbaga kanyak. Awan man laang pulos nang ipadamag mat kanyak. Najak nagawid. Diyak pa'y namuan di kastoy sitwasyon ni Jay Balay. Ay, kaanakan na yan. May samot na dyan, Nestor. Imbis nga isukumati, mangan andingay itagan niya. Saan? Tadamot gaya man sa bali, akadundun na. Ay, nagsakit, andi. Nagsakit na gito'y anaamuak. Abay, akas to'y matan, tinagbanbanagan ti pamilya. Abay ngayon, ti. Maala, uston kaanakan. Nalabit a panubok laan ti Diyos, daytoy kan ka. Di ka kumaumibimbat kan kwa na. Kumararag ka. Kat dawatam ti panarabay na. Day tati kasayaatan nga aramidam kaanakan. Hello, Johan. Yes, Santa Miron. How are you? Why you look sad? Is there any problem? Johan, Why are you crying, Auntie? please help me. I want to go back there. I don't like to stay here in the Philippines anymore. But why? I will tell you when I go back to your house. All I want now is to go back in your place. So please help me. Please help me, Johan. Okay. Don't worry. I will tell my mom to work your papers tomorrow to the embassy so that you can back here soon, okay? Okay, Johan. Thank you so much. No need to mention, Auntie. Just stop crying, okay? Everything will be okay. Okay. And again, thank you so much, Johan. As I said earlier, no need to mention. See you soon, Auntie. See you soon, my dear Johan. Talaga ka di, adikat malapdan nga ang sublay jay Hong Kong kaanakan. Saanan, ante? Nakapagdesisyon ako. Urayan niya pa'y mapaspasamak. Agsubli. Kat agsubli ak kadagiti sigod nga amok ijay Hong Kong. Awanan ti makalapig kay kanyak. Ay, Biron. Impag ijay, ante. Tamo da abaloran dagiti rigat kan sakripisyo. Saan akas ka dagiti mismong anak ko. Kastamot kan ti awanan bain nga asawa. Di daman laeng pulos inikan iti patag dagiti sakripisyo kadakwada. Ammo ka din, dagiti anak mo ti ipapanaw mo manan. Saan, ante? Jakin baga kadakwada. Apay no kasaritan pa'y idama minsan. Saanan, ante? Dadakal damatan. Makamudamatan iti biagda. Biron. Awan mo't siguro makunada kanya, ante. Pinagadal ko matida. Sanak mo't nagkurang anang bagbaga kadakwada. Jak mo't nagkurang anang ipawit para kadagiti kasapulan da. Intid ko amin masapul da, ante. Intid ko amin adawatan da. Ngam, anyan. Takasoy mo't gayam ti masang patak. Biron kaanakan. Di ka ko magumurgura iti ibagakwan. Ha? Di mo ko maipabasol amin kadagiti anak mo ti kastoy mapaspasamak ita iti pamilyayo. Ha? Anya ti kayat mo asawen, Auntie Belen? Amom kanakan. Dumalata ngamin, no si ka mismo tinang padakkel kadagiti anak mo. Mabantayam, ken maiwanwan mo ida kadagiti aramiden da. Auntie? Agasamet nga iti agarup 15 atawan akaawan mo iti denada.
Puno ang nagsakripisyo ka. Ngam sapay kumata maawatan mo't ida. Masiguradok a presensyam ti sapsapulan da. Saan kat akwarta? Uno ang yaman anay materyala na banag. Ada akong dita, auntie. Ang maawatan da kumamat. Awatan nyo mat kumaati sitwasyon ko. Awatan nyo dagiti rigat kan sakripisyo ang nag-abroad. Tapno lang maitid ko dagiti kasapulan da. Ay, maawatan ka matkiti kaanakan. Tsak matkit di kanunungan dagiti anak mo. Tatalaga mat asaan na may parbeng tikas jay nga inaramid da. Awan ti sabali ada awat ko. No di ti pan nakaurnos matlaang ti amin. Iti nagbabautan yung agiina kaanakan. Apay, Nestor, anya ti masapul mo. Tapay nga inkuyog mo pay dagiti anak ta nga imay dito'y balay da, auntie. Pakawanin na kumabakit. Pag-aasim, tandi ka nagsubli ija Hong Kong. Agdan ka nito, itag din natayon ka na anak ta. Naladawan ti amin, Nestor. Ah, Awanan ti makalapid pay kanya. bakit? Agububan kan. Ngam naalampay laang ti agbabai kan pumutot iti sabali. Manipod ita. Awanan ti maalayo kanyak nga uray piso. Pakawanin na kumabakit. Pagbababawiyakon tinaramit ko. Ipagpagapum kumamit ka na anak ta. Kas na ko, Nestor. Naladawan ti amin. Nalpasan dagiti papeles ko. Agraman ti plane ticket ko. Nawaya kayon iti babaim. Uray agden na kayo aginggat kay kayatyo. Ket no maipapanmet ka dagiti anak ta. Panagkunak. Nalpas meten ti obligasyon ko kadakwada. Dadakkeldan. Ammud-amot siguro ti agbirok iti bukod da a pagsayaatan. Talaga gayam nga agsublikan iti Hong Kong nanang. Wen, dadakkel kayon. Amuyo mo't ti nasayaat kan saan. Amuyo mo't ti agbirok. Isa, makaamu kayo mo't iti biyagyo. Total, nagdesisyon kayo mo't adakta kayo. Nanay, Pasensya kayon. No nagbalin kami asukir nga anak yun, nanang. pasensya kayo na anong kasto tinasangputan nyo. Nakaadal kami ng pweso. Ngayon, istambay kami mat kanimanang mapel. Imbagpay ka ni Audrey. Tadan na talaga na trabaho na. Pasensya kayo na talaga, nanan. Gusto ni Sandro nanang. Da kami paikit din nga inauna ti awan trabaho na. Daman masarakan mi. Ngam pa extra lang. Saan kami matama regular? Pasensya kayo na. Nunang namnama kami latan kadagiti paw-paw itiyo. Pasensya kayo mutan. No saan mi man lang apulos nga inbagbaga ti may papan kadagiti inkabalay mi. Kasta mutan ti may papan ka ni tatang. Ginapudno na, nagbutang kami na saan da kami napawitan. Iso ngayon limod mi ti amin. Sapay ko mata mapakawanda kami, nanan. Okay lang. Talaga siguro akas na tibiyag. Anyang ay ngarod. At daditan. Naska na sangwen tayo no anyaman ti kasasaad tayo ita. Day tamot ti pinili yu abiyag. Iso makaamu kayo mat ngarudan. Agsubli aki di Hong Kong. Ngem, di yun namnamaan apawitan kayo manen iti pinulan. Agbiro kayo maten iti kabukbukudan nyo. Tapno mabiyag kayo. Sakbay a pumanaw ka kaanakan. Palagipan ka pa'y iti maminsan. Ante, Maawatak ti marikrik na mita. Ngam pangaasim, tadi ka kumaagimula iti sakit tinakam kadagiti anak mo. Uray agsubli ka ni Jabalasiw tao. Kanayon mo lat ta kumaalaglagipan. Nga adda dagiti anak mo dito nga agur-uray iti panagawid mo.
Isuda ti pudno a pamilyam. Isuda ti pudpudno amang ipatpatag ken mangay ayat ken ka. Auntie, Kas kanayon ko nga ibaga. Kumararag kay ti Diyos. Dawatem ti panarabay na. Kat sapay la kuma. Tamaurnos tumetlaang ti amin. Sapay kuma takapya ti agari iti nagbabaetan yung agina. Kas tamatan iti asawam. Diyos ti kumuyog ken mang tarabay ken ka iti panagsublim iti Hong Kong kaanakan. Ita Miss F, adda akmanon dito'y Hong Kong. Awan pa'y makatawan ko dito'y manipod nagsubliak. Jak pa'y pulos pinawitan dagiti anak ko. Ngamkit di, kanayon dakmet ako mustaan. Kanayon dak nga awagan. Adda kanon natalgad at trabaho da. Pagaw-awidan dak pa'y kit din ta isuda kanon ti makaammo iti amin. Agi nanaakmet kanon ta isuda met ti agtrabaho para kanyak. Mapan ko kano aw-awiren dagiti apu ko. Kat no saan nga agbaliw ti desisyon ko, amangan no palpasakla ang ti 2 atawan a kontratak sa aktumatan ag for good. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Kat pagyamanak unay ting kapanang yurnos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Veron. Ken kapagayam, Veron. Narigat tibiyag dagiti OFW, ngem narigat met tibiyag dagiti pamilya a napanawan da ditoy Pilipinas. Agpapadadalaeng met nga agsakripisyo. Ibibturan da ti iliw kadagiti asawa ken anak da. Adda dagiti anak ken asawa a makaawat. Ngem adda met dagiti anak ken asawa asaan a makaawat ket agrebelde da. Banag asaan kumaarumbang. Angam talaga kasta tibiyag pagayam ko. Amin tayo kat agdalan iti naduma-duma apan nubok tibiyag. Kas kunam dito'y surat mo, okay kayon kadagiti anak mo. Kat sapay kuma, taagtultuloyan ti panagkikin na awatan nyo. Iti kasta, naragragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam Veron, kat pagyamanak unay, ting ka panang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.